Kel-kel. Yung penguin ba tumutulo, ha? Ito. Kel-kel. Uy, duck. Opo, rubber duck. Nagsisimba yung mga... Ay, hindi pala rubber, plastic duck. Nagsisimba yung mga ducks mo, bunso. Opo, at ang penguin ng baby namin. Swim, swim! Wow! Wow! Ayan, sige, dali. Ganun kadali. Sige. Water. Opo, ang swim, swim ang baby namin. Huy! Huy! Penguin! Si Penguin! Mr. Penguin! Opo. Sasamahan sana kita dyan, kaya lang, hindi pwede si mama eh. Yehey! Opo. Hoy! Swim ka daw, baby. Swim, swim. Dali. Dito kami sa likod bahay. Wow! Wisi! Oh, dahan-dahan. Huwag biglang tatayo. Wachak! Ooh! Ayun ang mga ducks ni Ezekiel. Ayun, pati si... Click, click! Click, click! Sige, play ka dyan, bunso. Kunin ko yung digicam. Bye-bye muna, Papa. Para pwedeng ipang picture. Bye-bye, Papa! Opo, bye-bye, Papa! Mua-mua! Mua naman si Pupay! Mua-mua! Mua! Love you, bye-bye!